La vida de Hernando Pérez, de cómo fue cristiano nuevo y de sus fortunas y adversidades. En el año del Señor de 1547, cuando en Toledo se vigilaban más las conciencias que las bolsas, vivía yo con nombre cristiano y memoria hebrea. Llámome para el vulgo Hernando Pérez, hijo de padres tan cristianos como convino declararlos ante el escribano. Mas en el secreto del arca donde guardo el pan ácimo, respondo al nombre de Yehudá ben Isaac, que no figura en registro alguno, salvo en el libro que no puede requisar ningún alguacil. Aprendí presto que en tiempos de la Inquisición conviene tener más mudas que camisa de viajero. Por la mañana soy devoto, por la tarde limosnero, y al caer la noche filósofo de mi propia comedia. Santiguome con brío cuando paso ante la parroquia, y aún beso la mano del sacristán, que huele a vino más que a santidad, y él, viéndome tan solícito, me llama cristiano viejo, sin sospechar cuán nuevo es mi bautismo. Frecuento la iglesia de Toledo con tal compostura que las beatas me miran como a modelo de recogimiento. Rezo salmos que aprendí de niño, mudando apenas 2 palabras para que parezcan latinas y no hebreas. Y cuando el cura truena contra los judaizantes, yo bajo la cabeza y murmuro amén con tanta fuerza que alguno me ha tenido por más enemigo de los judíos que el propio obispo. Mas si supieran aquellos buenos hombres que, mientras condenan la obstinación mosaica, yo cuento mentalmente las monedas que me pagan por llevar sus cuentas, qué devoción tan provechosa es la suya. Ayúdoles a ordenar sus diezmos y a distinguir el trigo del centeno, y en agradecimiento me convidan a su mesa. Yo como tocino con rostro severo y estómago prudente, pues ya aprendí el arte de fingir bocado y deslizarlo al perro bajo la mesa. No faltan ocasiones en que algún hidalgo, con más honra que renta, me pregunta por la limpieza de mi sangre. Entonces ensancho el pecho y recito genealogías inventadas que harían sonrojar a Abraham si las oyera. Digo tener abuelo en las montañas de Burgos y bisabuela parida entre rosarios. Ellos asienten satisfechos y yo sonrío por dentro, sabiendo que la sangre como el vino sabe igual en todas las copas. He visto desfilar ante mí a comisarios del Santo Oficio con más hambre de gloria que de justicia, que en estos tiempos no faltan historias de mozos que medran entre clérigos y escuderos. Y si alguno ha leído la vida de cierto Lázaro de Tormes, sabrá que el ingenio vale más que la honra heredada. Cuando uno de ellos, enviado por los inquisidores, vino a registrar casas del barrio, fui el primero en ofrecerle candela y escalera. «Buscad, señor», le dije, «que no hay herejía donde abunda la fe». Y mientras él golpeaba paredes ajenas, yo bendecía la prudencia de tener mis libros ocultos tras pared de doble fondo. Con los mercaderes soy aún más diestro. Hablo de santos y reliquias mientras negocio paños y especias. Ellos creen tratar con un cristiano temeroso de Dios. Yo trato con hombres temerosos de perder maravedí. Si alguno murmura contra los judíos, yo asiento con gravedad y añado una historia falsa sobre usuras desmedidas, para que no sospechen que el mayor rédito lo saco yo de su simpleza. Pero al cruzar el umbral de mi casa, que es modesta por fuera y sagrada por dentro, dejo colgado el sayo de Hernando como quien descuelga una máscara.
Mi mujer, que en la plaza responde por Isabel, enciende las velas del viernes al caer la tarde, y la llama tiembla como si también ella temiera ser delatada. Entonces mis labios pronuncian palabras antiguas que no necesitan testigos. Cerradas puertas y ventanas vuelvo a ser Yehudá. Lavo mis manos no por mandato del cura, sino por memoria de mis padres. Partimos el pan y enseñamos a nuestros hijos historias que no figuran en los sermones dominicales. Les digo que sean prudentes como serpientes y mansos como corderos, y que aprendan el arte de representar sin olvidar quiénes son. Así vivo, mitad sombra y mitad risa, en esta comedia del siglo XVI. Si algún día me descubren, dirán que fui hipócrita, mas yo sostengo que solo fui actor en escenario ajeno. Y mientras los cristianos viejos se precian de pureza, yo me río quedamente, no de su fe, sino de su certeza, pues ignoran que bajo el mismo cielo caben muchas verdades, y que algunas se guardan mejor en silencio.